na neihna lamten nang lungtang hong lencip maw? Ai kei le nang na neihna lamte na zek theih ding a tawi maw cih pen Topan na lungtang hong en hi Thuciam Thak hun ah. I understand perhaps some of you are worried for not having enough. Pawlkhat in ah a kicing na neih loh ding uh lungkham hi uh teh, tua pen hong telsiam ing. You say, "If I give generously, I give sacrificially, then who will take care of me?" Sum liangin ah cingtakin ah piakhia leng kei kuan hong kem ding a hiam ci tham ding hi uh teh. See, your anxiety reveals what you truly believe about God. Tua na lungkhamna in Pasian tawh kisai banga na up takpi cih pen hong kilangsak hi. If you're anxious about it, you believe that God is not as generous as He say He is. Na piakkhiat ciang zawng kha ning ci khong a lungkham na hih leh bel, Lai Siangtho ah Pasian pen cing mahmah a thupha hong pia ding cih Pasian pen a um lo hi teh. And it reveals that your belief of God is that God is not the source of what I have today. Tua in bang gensak hiam cih leh, tua na neihna lam khempeuh Pasian kiang pan hong pai ahih pen um takpi lo hi teh cihna hi. You say quietly in your heart that all I have is because I work hard. Na lungsim ah nang le nang na kihona ah tua ka neih khempeuh ka hanciamna tawh ka neih hi a ci hi gige teh. Yes, you work hard. I do not question that. But who gave you the health for you to be able to work hard? Who gave you the education? Who gave you the opportunities to do all that? Hanciam mah teh tua a nial hi keng. Ahi zong hanciam theih nading cidamna kuan hong pia a, pilna teina kuan hong pia a, hamphatna, tua sum ngah theih nading hamphatna kuan hong pia ka hi a leh ci maw. So don't be proud that you can work hard, have a good job, good income, or smart. Tua hangah hanciam thei, sum hoih ngah thei cih khong kisaktheihpih ding hi zenzen lo, i pilna zong kisaktheihpih ding hi zenzen lo. All of that is because God is generous to you. Tua khempeuh pen Pasian nang tungah cing mahmah, nang tungah hong kipiakkhiatna ahih man kiphatsak nading om lo hi. So Paul's message to the Christians in Corinth is this. He says this, "I want you Christians in Corinth to be generous, not because I'm telling you to be generous. I want you to do this out of your love for Christ that you have in your life." Tua hangah sawltak Paul in ah Korinte kiangah, ken kong sawl man a piakhia ding hi lo a, no lungtang pan Jesu na it man uh a piakkhiat hi ding cih pen na na gen tangtang hi. So the solution to our struggle is found not in ourselves to be better, to be determined, but found on the cross of Christ. Tua hanga piakkhiat nopna lungtang i neih ding pen ei hanciamna tungah kinga lo a, tua a dam nading pen Topa Jesu in singlamteh tungah hong sepsak. When you realize that, piakkhiatna tung kinga hi. When you realize that Jesus gave everything for you, it will transform your heart. Jesu in nang adingin na khempeuh a nuntakna nangawn hong piakhia hi cih na theih ciang na lungtang hong khel ding hi. And only then you can give, not reluctantly, out of compulsion, but joyfully. Tua na theih ciang, tua in na lungtang a zelh ciang bekin sawlna tawh hi lo in ah, phal lo pipi hi lo in, lungdamna tawh, angtanna tawh Pasian ading piakhia pan ding hi teh. Christians do not give to receive or to earn God's blessing. We give because we already have His abundant blessing. Khristiante in thupha ngah nadinga kipiakhia hi lo a, Topan thupha namkim hong pia khin ahih man a kipiakhia hi. When you forget, look to the cross of Christ. Tua na mangngilh khak uh ciang Jesu singlamteh na en un. Let us pray. Thungen ni.